Hello, nan rak tam cio hna maw? Atu bantukin biaruahnak caan ṭha ka pu nih kan pek caah khan kan lung ai lawm tuk hringhran. Kei bia ak bia ruahtu ding hi Peng Hnin Thang ka si. Le tutan voi ah ka pu bia kan ruah dingmi hi salen tlaknak. Salen hi voi zat dah an tlak timi le salen hi miphun zeizat nih dah an rak tlak timi kha voi ah mah kha kan i tar kat deuhmi si la le khakha tutan ah tling deuh te khan kan van chim khawh kan van chim khawh lo hmanh ah hika han cauk ah hin ka pu nih van a zoh la amah ṭialmi lila si ko le mah kha voi ah khi a dihlak tein ngaih khawhnak ma kan zuam u timi kha van chim ka duh. Le ka pu nangmah nih voi ah mah tluk hi tluk caan pek harmi lakah nangmah nih caan ṭha caan sunglawi na kan pekmi cungah khan keimah pumpak zong kai lawm tuk hringhran. Le a pakhatnak ah nangmah konglam tawi kha na van ka chim kho ta hnga maw? Nangmah na konglam tawi cun na chuahkehnak le nangmah hlanlio na rak cawncannak pawl kha makhate kha tawinak tein na van ka chim kho hnga maw? Si atu bantukin kan nau le kan fale khua le ram a dawmi hna cun khua caah hmailei ah biatak tein thazaang chuah dingmi hna pawl nih atu bantuk duhnak lungthin taktak he salen kan khua an rak tlaknak a hramthawk in nihin ni tiang konglam hi nan kal caah ka lung ai lawm. Tampi nan cungah lawmhnak ka nei fawn. Nanmah zong khua le ram ṭhanchotertu nan si khawh nakhnga Pathian thlua in chuah hna seh. Cun a hmasa bik ah ka chim duhmi cu atu na kal bantuk keimah konglam na kal le keimah he ka kong le chim awk um lo. Siang ka kai le tanghra tiang lawng kai. Mah hnu khin HGP Higher Grades Pleader ka phi. Mah hnu cun Cawngsia ka ṭuan kum riat. Cawngsia kum riat ka ṭuan dih hnu ah Thantlang Mula Tanchok ka kai. Mah hnu ah khan ka kai kum ah khan Thantlang Myone Pyithu Council EC ah party kong party nih an rak ka thim ve caah mipi le party nih an ka thim ve caah thong ka zakua 80 kum li in Thantlang ah ka um. Hi mah hnu cun azi khin 88 tiang ka um. Myone Council EC ka ṭuan. Cu hnu cun party kha rawk. A rawk i vei khan party parliamentary democracy khin tuah hung si i mah khan party kha form cio si i National Unity Party ah Thantlang myone ah au ka ṭha ka ṭuan kum ruk chung. Mah dih hnu khan ka ṭuan dih hnu in kan Kawlram ah zeihmanh ṭuan awk um ti lo caah ramdang lei hin ka hung peh ve nak si cucu keimah ka tuan bia tawi va si selaw. Atu ah salen tlaknak kong ti caah salen tlaknak kong hi salen hrinsor tuanbia thongkhat le sorry ka pal kum thong hnih le kum 18 ah khan ka ṭial ka chuah cangmi cauk um le salen hrinsor tuanbia ka ti le ma khan tling khitkhet tein keimah si tawk cun ka ṭial ve rua ting ka ruat le ma ka ka ṭialmi kha keimah ruahnak a si lo. Cauk ka a kuka ka tuahmi cauk hi tampi um. Hi kan The Chin Hills ti si le Thak and Gary nih volume 1, volume 2 an ṭialmi cauk um. Cun mah khan Sale nih Mirang an phaknak te hna zong um. Cun Vuanthok Ngun To nih Phuntawh kehnak le khuatlaknak timi cauk zong ka kai zohchunmi um. Cun mah kan The Chin Hills Volume 1 ah khan Tuck and Gary nih an ṭialmi ṭhiamṭhiam um rih. Cun Pu Hlawn Kio, Hlawn, sorry ka palh, Pu Chawn Kio, Lai miphun tuanbia timi hi an ṭial le cauk i an ṭialmi ahcun hihi a bik in kai chiatchanmi a si. Mah lawng ka si loin thongkhat zakua 74 Patama King Pitu Council lio ah hin Thlantlang peng pumpuluk ah party council nih Thlantlang peng pumpuluk khua vialte tuanbia kha ṭial in committee ser rak si. Ser in tuanbia ka ṭial si. Lema lio zong cun Salena khua khan Thlantlang myone in an rak tlung i upa pawl kha Salen tuanbia ka ṭial si. Lema ka cauk kha an fonh ton an fonh ton le Thlantlang myone ah khin chiah a si le maka kha cauk zong kha keimah sinah. a rak um le maka saupi kai chiah le i ka kon hnu ah khoi ka om ti ok ka thei ti lo au sinah phak ti ka thei lo le makhat ah khan a tling ngai ngai mah zong kha ka fonh ton mi si cu pinah keimah pumpak nih Tlangtlang Council i ka ṭuan hlan ah khan party saihmu kum riat salen ah ka ṭuan i mah lio hin salen upa bia upa mifim fim le a hngalmi vialte kha ka auh tawn ah voi hnih bak salen tuan bia ka ṭial pi hna ka hal hna le he an chim ai el tawk an el ma khan ma kha dihlak te hnatlak deuh mi paoh kha ma khan ṭial le khumh deuh kha a rak si. Le mah lio zong ahcun kan khua an tling ko. Reverend Caling te hna zong an um, Pu Sa Thang te hna zong an um, Pu Tei Kam te hna an tling dih. Atu thi ciami vialte kan pa le khi cu uknawl pa te hna zong cun an rak um hna le cun keimah ka pa lila zong hi um ve ko. Le an rak tling ko hna salen upa deuh cu 30 ring lo hi ka hal hna. Le mah bik mah pin ah cun keimah pumpak in upa deuh ka timi ah a hngal taktak ko ka ti meeting a chuak kho lomi Salen Bualpeng ramuk caan karlak i a ṭuanmi Pu Zan Hin zong hi ka rak hal. Cun ve ah Pu Kil Er zong nih ṭha tein Pu Than Uk zong nih cun pali panga pi ka hal ṭhan Thang Nawn pa I mean ka Than Khuai ma si cu kon philh le ka ngaithiam lo mah zong kha ka hal hna le mah na pawl zong nih ka an chimmi tete kon fon ton le cauk te hin tlak tlap 40 bu ukhat in siling kongkau hi ka rak chiah le mah te cu chi khan ka tu in hram ka thlak in atu ah hi cauk hi salen hrinsor tuanbia cauk hi ka ṭial khawhnak a si le a fawi ve lo kum saupi ka rau cawngsa ka ṭuan lio ka tuah cangmi a rak si le a sau taktak le fawi le bai te ah hon tuah khawhmi zong si lo le atu hin cun kan hal hna lai kan tuah lai ti cun kan pa le an thi dih cang aho meh hal awk an um lo atu ummi pawl kha cu vei a hngalmi hi an tlawm te la an tlaw a um hrim an um la lo tuk tak tua ta so khi si lai dir cung kal lam sa so an si lai le cu caah cun hon thok ko selo salen tlak nak khi Voi ah kha salen tlak nak kan luh hlan tiah cauk kong ti kha van an hal ta ka duh le Nangmah pumpak atu bak nih khan salen kan thawhkehnak tuanbia khuatlaknak pawl kha cauk in na van kan chuahpiak ca khan kha zong kha lunglawmnak tampi kan nei la kha kong he pehtlai khan vei ah pakhat te amah konglam ka van hal kan duh mi cu hi cauk na chuahnak ah hin vei ah lenglei in bawmchantu hei ti cun hi cauk na chuah lio ah a har na timi le cun hi cauk na chuah vei ah hnawhchan ti le tu dawnkhantu te hna te rak um maw harnak hna te na tong maw timi te kha a tawinak te khan ma kan let ta la zaangfah tein cauk na chuahnak. Si kai lawm. Le hi cu tawi tein kan hi ti lawng khon chim la mu. Hi cauk chuah cu an i ve lomi thil a si tikah tuanbia khi thongkhat le zariat le sawmli le kum sarih hlan in a rak ummi tuanbia a si tikah har ngai ko. Cun cheukhat nih hin tuanbia ṭial hlah law a timi tampi an um. Le maka kha an thiam ca ma si hnga, an theih ca ma si hnga, an hngalh ca ma si hnga ka thei lo. Zeidek an si hnga, an ruatnak ka thei lo mu. Le asinain nanmah nawl si lo, catial timi cu kanmah nih kan lung a thawh i kan khua kan ram caah hmailei kan te kan farpar nih khua le ram an philh khawh lo nak hnga ding caah ti ka ṭial mi si ko caah nanmah zeimen nan ceih lo kei ti men na le ticun um le cun a ka bawmchantu an um len ko. Vei ka kaltak ciami salen konglam hna kha atu nai hrawnghrang a chuakmi salen konglam hi ka thei kho ti lo. A hlan ta tu cu ka um lio in mah hrawnghrang cu Laitlang ka um lio cun ka theih khawh nain ka um lo nu thil chuakmi salen an ṭhithruai ning kong le cun rian an ṭuan ning kong tete kha a ka chim khomi kha ka hei hal hna i Pu Tawk Ceu te hna cun Nizi te hna keimah ka tu le ka fale ai manh deuhmi hei ti bantuk tete hna nih khin herhnak tete kha hmaan an hun thlak le An ka kuat le maka a tho tha ca ka man mi si le. Ka lungre cu thei pah ka thil lio in mi nih soisel tuk si te la maw ka ti. Sinain soisel lo ding ka kai zuam ve i mi ka thlanglamh nam nih in ka ṭial mi si lo. Keimah he bawi zong ka si lo, zei zong ka si lo. Thil a dik i a ṭanh mi ka si ve ca ral ṭha ding ka ṭial ngamnak si. Ka lawm. Ka lawm tuk hringhran. Mi cauk na kan chuah piak mi hi hmailei ah vai ah kanmah chan siseh hmailei chan tiang zong khan mi cauk hi vai ah chirhchan ṭha ngai. Cun amah thluak in a ṭialmi si lo caah cauk tampi chirhchan Mirang he Lai he Lai miphun thawhkehnak hei ti pawl cun khi Chawnkio te hna i an rak chuahmi pawl he khan pehtlai khan tampi chirhchan an ṭialmi si caah hin cauk hi vai ah bochan awk a tlak timi te kha keimah pumpak zong ka hmuhmi si. Le hmailei zong ah hi bantuk hi kan khua kong theih salen kong theih kan duh khan cauk ah khan zoh peng a hau. Ani in a chim hei ti duktak khi chirchan um lomi evidence um lomi duktak khin cun zeitik hmanh ah khan thil a kal kho bal lo. Atu cu chirchan na tangah cauk a ṭialmi zongah khan chirchan na tangah khan tampi um caah khan hi bantuk hi mei ah ṭhoṭha tampi um caah bochan awk a tlak timi te kha van chim ka duh le kan bia khan van kal ko si law nangmah nih khan na van peh thluahmah ko la le salen hi voi zeizat dah an rak tlak le miphun zeizat nih dah an rak tlak zeitik kum hrawng ah dah an rak tlak timi te kha nangmah nih khi na van thiam ning khan van kan let ta ko law. Si salen hi khuahlun pakhat si ve ko. Le a kumkhua tu hi cu hlan lio cun kan nu le kan pa caan thiam lo caah zeitik set in an tlak le timi hi a ti cian theih khawh cu si lo nain a vuapvap cun theih khawh a si. Mirang kai hnu thong ka zariat sawmkua kum nih labang khan cun bia truck and carry nih an ṭialmi khin tam tuk a kum tete zong ka bunh khawh viar si. Le mah hlan tu ka cu vei deuh khin zawn damh deuh khin bunh a si le salen hi atu in voili an tlak. Voili an tlak a si atu an kan umnak salen khua a voili nak a si. Le a hmasa bik cu atu salen kan umnak tlang i a chak ah khin phongpi tlang kan ti. Le phongpi tlang ah cun a hlan ah cun Hlawndawh Thang khua an rak ti kan nu le kan pa nih. Le Hlawndawh Thang nih a rak umnak khua a si le a min ah Cangkal an rak ti a khua min ah. Le a hla tete zong hi um i makha Zokhunu a va ṭhit i Zokhua in thlakhat deng reng lo a va rawlzam tikah a va um tikah a nupi Ngun Siang nih a ngai tuk le Zokhua in hla nan phuahnak te hna kong hna zong khi cauk ka ṭialmi chung cun um nain atu in cun ka hon chim lem ti lai lo. Mah tiang kan chim cun a sau tuk lai ca mu. Le cucaah cun maka Hlawn Dawt Thang kha salen cun a um ve caah salen khua kan hei ti ve ko i kha lio caan ah cun le atu phongpi tlang khin vei in tluang fiang in vei khin vuichip tlang khin nungak a leng tawn. Vuichip tlang ṭial tang a um. Le cu ṭial tang cu khuachia nungak an ti. Khuachia nungak salai do taktak mi sale ma cu a leng tawn la ho lawn do tang a len cang ca ho hmanh nih khuachia tlangval si zongah lai tlangval si zongah mah lio cun khuachia le lai hi le kei tlau pawl hi hmunkhat an tlong lul ko rua le an cawl ngam lo ti si. Hlawn Do Thang hi a thiam zong thiam, ṭhawn zong ṭhawng, cam zong thiam, doi ei zong thiam. Le cucaah cun an hna chuak ṭialta nih khin vei cu a duh deuh tikah le vuichip tlang khuachia tlangval pawl cu an forh i hlongdoh thang hon tikah ṭialtang inn cu chil an ti le hlan cun atu cu mangkhawng khawngpi kan ti lai cu khawngpi nan kulh dih. Khawngpi nan kulh dih i a kalnak te khi khawngpi kua cu an zuah le mah kan Hlawn Thang on tikah mah ka tang na luhter lai ti si le ene ti si le a hawi le an khua i an bia cu el ngam hna lo caah a duh tukmi a dawtmi a tlangval pa a si ko nain voikhat cu zan khat cu Hlawn Dawh Thang cu Ṭial Tang Len cun a ra. A ra i chel in an kulhmi cu hel lengmang le luhnak a hmu ti lo. A luhnak ding kha mangkhawng tang khan luh a hau. Lem a ka ṭial ta nih cun hei chuan hoi ziah pasal na si lo maw? Mah ka tang cun na luh ngam lo a ti. A ti tikah nungak hmaika cun a ning zong zak ve lai cu ningzah caam si hnga zei dek si hnga a si ko si khe ti le mangkhawng tang cun a lut ti si le mah khan mangkhawng nih cun a nenh a nenh i kha Ṭialtang ka cungah lung zeizat le um thing zat le um a ti le Ṭialtang nih a na cungah lung tam tuk le thing tam tuk um cawl duh hlah zeite hmanh na cawl kho lai lo ti le mah ka cun a hram le thi ti si le mah thok cun sale nih hlawn do thang tuan bia hi ek a dong khoika ti ting kan peh lai la ti awk zong kan nu le kan pa nih an chim kho lo le mah kha a voikhatnak Selen khua tlaknak si. Selen khua a voikhatnak bak hin vai cangkal ti rak si. Atu kan nul kan pa hna nih hin kan nulei a thiam thiam an timi hna nih atu Selen khua a voi lihnak an tlaknak kin dawh cangkal kha Selen an thlen ko cu ti hna timi an um ma kan palh a si lo. Zei ruang tete a um tete um ko mi cu Zokhanu a thi ti Zokhua nih khan nu nih khan Salen phungpitlang cangkal cu a langpar kan hon cuanh i thla na phuahnak kha um. Le cucaah cun Hlawnglaw Thang khua hi phungpitlang hi cangkal hrimhrim a rak si ko tiah kan ti khawhnak tete a um le pahnih pathum pi lai hla a um. Cun maka a voikhatnak si selaw a voi hnihnak hin Salen cu tlak ṭhan si. Ramlawng a si cah khan Salen cu tlak ṭhan a si le Thlantlang peng hi Vanzang tlang te hna, Khuaring tlang te hna, ka dang tlang dang tete hna zong ah khin vei khuathlang lei mi vei khin um Tlanglau pawl hi tlanglau pawl hi ram si Thlantlang peng hi tam bik cu tikir hna rong salen hna zong khin tlanglau pawl an rak um le mak kha tlanglau pawl kha an rak um i mah hna nih cun salen ram zong khi a cheu khi an rak tlak le ram lawng a si caah khan salen ram cun khuatlak ding kha timhtuah ṭhan a rak si le salen ram ah cun tlanglau pawl cu an um i a minthang ngaimi Thanzung timi um tlanglau miphun sinain salen upa cheukhat nih cun khenglawt a si a ti na ve cinza a si a ti na si le mah lio hin khenglawt le cinza zong salen pakhat um rih lo a phak zong pha rih lo le a kum hi thongkhat le zasarih le kum 50 thongkhat le zariat hrawnghrang kum si le Lai Hakha hrawnghrang tak ka a si salen ah tak a si rih lo le cucaah cun tlanglau miphun a rak si Thanzung an bochan ngaimi si le vui a rak hrang atu salen i sizung kam ah khin a hlan sizung hmun ṭhing kan ti lai mu atu zong he cun hmun thar he zong cu ai neih ko i mah ka khin Thanzung vui khawhnak timi tlang pahnih um le tlang pahnih tlang fa tete mu lungpang bantuk hna ai rualmi tlang pahnih um le ma cu Thanzung vui khawhnak an ti vui cu hrang i lo an kalnak hin a tlung kalmi ka vui nih cun a dawi tawn hna i le mah ka cun vei nih Thanzung nih cun mah ka tlang cun a kai i vui kha a cung in li le thal in a kah a keng ah a kah lengmang tikah vui nih a celh lo i vuipi cu a thi ti si a zaam a zaam i sizung sizung rop sizung a hlan sizung pawng te hin a thi le a thih mi zong cu hohmanh nih a ruak cu hmuh si hlei lo le sinain sizung tual an chunh lio khin vuilu pi cu an hmuh le mah kha vuilu an hmuhmi kha thanzuk vui khawhmi lu a si ti cu a ti hmaan piu tehte pakhat a si le mah ka cun thanzung nih cun khoika thla umpi hna ti cu atu salen in zei kan ti lai vasum lei vazuan thliahmah khin khuathar salen khuathar kan ti lai mu khuathar tlang in kaikum tlang khin mu vazuan a khin maka kha tlang te cun vazuan a khin buanphut lampial timi um le tlang hrawn tha nawn te ka si le ma cu buanphut lampial cun tlawmpal vasum lei ah atu vasum kan kalnak lam khi hei zu le cun tivarek pakhat te um le maka tivarek zong cu vei nih amin an sak le Mah kha buanput lampial ahcun Thanzung in cun khua tlak pi hna le minung hi a inn in a ummi hi dawng 40 dawng 50 hrawng rak si. An rak si ma cun khua an sa. Zu le sa he an duh, an lam, an bawi. Khuang an cawi. Cun sa an chun. Le cucun nichiar hi lam le tuk le thah lawng te rian rak si. Le voikhat cu vei ah vanzuang an lam lio pi hin an kul lio pi vanzuang a rak zuang ti si. Mah vanzuang nih cun favui favui hi a rak ai put le hon thlak ti si. Ha ya me rawl tuan hei za cang hi an ti le mah ka kha rawl tuan kan tlolh cang hi te an ti le ṭio ding khan an tim ti si. Ma cu karlak dungdang ahcun tlangrua nih hin salen kha taw atu i buanphut lampial taw khin duhzing na pu duhzing ni philhnak kan ti ko hin palh lamang cu duhzing na philhnak ni philhnak tiva he a um le ma cu tili ah cun tlangru bawi he ram an hun riak tawn le mah hna nih cun mei kha an thlah sual caah chotum in thli nih a tum tikah khan atu i buanphut lampi le inn vialte cu kangh dih ti si. A kangh dih caah tlanglau pawl le vei pawl cu umnak an nei ti lo i khoika hmanh hika lei in Lairal khan ti ve fawn cang hna. Anmah zong cu Lai an si ko nain tikuk lei i a rak ummi an si tikah Mar holh le Lai holh a cawkmi an si. Le a hlan cun khuakhat le khuakhat i do le i ral lio a rak si tikah khan an um ngam ve ti lo khuathlang lei ah an tlizam dih ti si. Le cucu khua a voi hnihnak an ṭio si. Cun a voi thumnak i hon peh lawlaw ko si law thongkhat zariat thong le thongkhat zakua zariat 45 karlak ah hin a rak si. Le Salen cu ram lawng a hung si tikah Thlantlang Cinzah bawi Rumphung le Thlantlang Cinzah bawi ve ṭhiamṭhiam Hlawnching Laihlawng Hriangkhan an ra. Hriangkhan a kuan tla. Hriangkhan khuan tla i mah hna nih cun Hriangkhan cun Salen ram lei cun khuatlak ding an i tim. Rumphung le Laihlawng nih Cin Lai Rumphung cu Cinzah Laihlawng cu Hlawnching. Mah nih cun an i tim i Salen le cun khuatlak ding in hawi an sawm hna i mei Semkhar Khenglawt Semkhar makha an sawm ve hna i a dang cu ka thei fiang hna lo. Le mah hna he cun thlan Salen i atu hliap kan timi ah khin a kik ngai. Hliap tiva cu a thawt ning ti hi a thawt ning cu Salen ah Mahka hliap tiva cu le tial chum lo va ti hi a thaw cem an ti. Kan nu le kan pa nih zeitluk a linh le vei hmanh hin ice water tluk khin a kik mi si. Le mahka cun hliap ah cun hliap kam te cun khuan tlak. Le khuan tlak le inn 40 hrawng si dawng 40 rianṭuan in ṭhawng cun sankap zei thil paoh kha lungtho tein thatho tein an ṭuan khawh caah Sem bei nih Rumphung le Laihlawng cu an rum i khuang voikhat ve an cawi. Cucaah cun mahka cu khuang cawinak tlang an ti. Le mah cu khuang cawinak tlang an um lio ahcun Hakha Zathang pa hi Vuangtu ah a tlawng. Vuangtu a tlawng i tiva hrawn khin lo hrawn khin an a tlawng hna i atu hliap khuachuak lo aw ah khin rawl a chum an ti. Le mah kha rawl a chummi kha a hmih a philh le mei cu hung tlan ve ṭiammam hoi le khuangcawinak tlang i ummi inn 30 inn 40 renglo pi cu inn khat hmanh tang loin kangh dih hna. A kangh dih tikah minung cheukhat kha khuathlang lei ah a tli na a zam na. A ka kip ah an i ṭhek dih. Asinain an lu cem pahnih Rumphung le Laihlawng cu hriphi hi an tul an si. Hleilian hi mah Rumphung le Laihlawng hi an pi an ni a thi tu an si. Le cucaah cun an ni sinah an pu le sinah Hriphi ah an kal. Hriphi ah an kal i maka Hriphi an phak khan Salen ram ah ramlawng a si timi kha Hriphi cu an chimh hna. Le mah cun Hriphi an kaltak tikah kan Hriphi an kaltak tikah Salen ram cu ramlawng ah ai cang ṭhan hoi a voi thumnak ramlawng. Le Hriphi ah cun an phak tikah Hleilian i a nuchun fa kan ti lai mu vei he an hrinmi Hlawnching nu an hrinmi Mang Lian a duh nih uitum an ti patum an timi zong an um le a min taktak cu Mang Lian si. Mang Lian ka le Chiah Thang a hrin hna a hrin hna. Cu nu nih cun le a hrin hna tik ah khan ram nan nei la lo nu chun fa si tikah hripi cun nu tak fa nih ro cu co phung si tikah mu ma kan ram nan nei lai lo cucaah cun ram ta kok kol ṭhang hnga lo mu tiah thluak a cheuh hna. I ramphung le Laihlawng nih cun an rak um cianak kha ram lawng a si timi kha atu Mang Lian cun chim. Zathang pa Mang Lian cu Mang Lian cun chim i a lung a tho. Khuatlak cu ai tim asinain cu lio ahcun khuatlak cu mah pumpak lawng in tlak khawh a si lo tikah tlak ngam si lo. Ral lio, sa lio, khuakhat le khuakhat el lio, tau lio si tikah a tla ngam ve lo i hawi sawm ding khin khua khang, khua ruat i rumphung nih a timi hna cu kha siangkhan ah va kal cinzah an um. Mah cucu va chim na ama i a fale pawl ka mu va sawm hna a ti. E a ti le siangkhan cun kal le susa te khi va sawm hna. Kha cinza za ngo pawl kha khua kan ta hna lai tiah a va sawm tik hna e an ti. E ti an hnatlak pi caah khan a hong kir i ve cun hriphi ah cun ve ah hriphi cu hong kir i congthia a kal congthia khenglawt cia pachung than kual le than na cun cinzah cahriang khan an si ca an um rih lo mu mah lio cun than kual le than na khenglawt cia pachung cun hmun lei in no hrawt le ṭhitling a khua kan tlai ṭi hna lai ti na i a sawm hna i an hnatlak cio caah khan congthia cun an hun i thawh i hriangkhan an phan. Hriangkhan in cun an phak tikah Susa kha cu a chimh cia si tikah Susa kha an auh i Susa nih cun ani kha mino cem a si tikah amah kha hmai an sakter. Cun ai neihnak i a rak um cangmi a si tikah lam a hngal lai ti khan amah kha hmai an sakter i Chiarkhan tlang lei ah an rak kai. Salen ram Chiarkhan tlang mu mah le an rak kai khuatla ding in. Maka Chiarkhan tlang an hun phak ah khin a hlan i an phung an lam a si bantukin ar bawm kha zan ah an thlai. An thlai i maka an riahnak ah cun ar kha a khuan ṭha lo. Ar khuan ṭha lo tikah ar a khuan ṭha lomi cu khua le ram an karhcho lo, sa a tlung lo, rawl an nei lo, hei ti bantuk tete hna khi hong si tikah khan khuatlak dingah an hna tla lo. Le cucaah cun Chiarkhan tlang in atu Salen tlang ah khin an hong phan. Salen tlang ah cun ma kan Salen tlang cun khuatawlei ah an kal. Khuatawlei khin an hun tolh le thinghual kan rak timi a hlan cun kan pu le nih cun innhmun tlang an rak ti. Le ma cu innhmun tlang cu an phan i a hmunhma te zong a ṭha. Cun ti zong kha lak ding, din ding, then ding kha a ṭha. Cun a tlang thluan te zong ai dawh. Cucaah cun hika hin tla ko si an ti hna i mah cun ar cu an thlai ṭhan, ar bawm cu an thlai ṭhan i mah cun zan an hung i ti a thaizing an thawh tik cun ar khuan kha a ṭha ngaingai. A ṭhat tuk tik khan an lung a tling dih. Kha cuti arkhuan a ṭhatmi Lai lei phung cu atu ka chim bantuk khan sa tlung lai, an khua karcho lai, an khua a him lai. Cun rawl an nei lai. A phunphun kan sontarnak kha an rak neih cangmi a si caah an hna tla dih i mah ka khan miphun pasarih dawng hra nih mahka in hmun cun khua an tlak i an um. Le miphun pasarih dawng hra ka timi kha ka chim cang bantukin Pu Mang Lian Uitum kha Mang Lian kha Zathang hotu si le cun Susa le Zopak Cinzah Zango le Zahnak an si mu. Cun Pu Than Kawl le Than Nah cia pachung kheng lawt an si. Ma khan an fale hmet al le vein um rih le makha cu an in kun chim te lai. Cun vei kha cun Mang Lian i kha amah lawng si lo sorry kon palh kon philh mi um le Mang Lian nih khan anau pa Chia Thang kha kum sarih hrawng sin ti mah cun a ban ai hruai le khuatlak cun ai hon pi le maka kha an hong i cun mun lei in nohrawt le ṭhatling cun Pu Bilzam Hranglung chung Pu Tei Bik Thangnget Pu Al Luai Lungum mi hi miphun pasarih cu an si. A dawng in maka kha phun khat dah minung pahnih pahnih hna an um caah khan dawng hra an si. Le mah hna nih khan khua an tla i maka cun an umnak a si. Le maka an um lio hin an i nuam ngai. Le atui salen kan an tlaknak Thangcem pa te in hmun hrawnghrang Thangceu pa te in car cun Hrambuk pa te in a hnu lei takhur hrawnghrang ke si asin ti sile tlangruan i makhin tlangrabawi nih ramriahnak a si sa tam ngaingai le ma kha khan ram cun riak pah Sava cun kawl i sa ni chiar an kap. Cucaah cun sanhnar, zundap, nichiar, khuang le saki an tum, an lam, an i nuam. I an inn pipi kha ralchan sachan a si caah far tamnak a si i maka cu Salen thinghual khuataw cu far lawngte si mu maka far luang pipi kha an inn cu in kulh. An kul le ral nih a hung kai kho hna la san ti le an inn ve ah khan an dum ah khan hang hna hang thei hei ti bantuk cun a phunphun kha rung taban fu ban la phun tlik tein an cin. Cu pinah an umnak pakhat cu sa a tlawmtam an kah lawng kha si loin rawl nei umhmun a ṭhatnak te a si ca rawl nei cu pinah tiva kalnak an tiva thluangthluan a kau taktak mi a sau taktak mi an nei ti zung a ce zalnak ah a ṭhatnak bik a si le khua nuam taktak hi a si le cucaah cun mahka cun khua an sa hna i kum thum khua an sa le hi an tlak i thongkhat zariat 40 kum sarih a si an ti le cucu zei ruang thla thongkhat zariat 40 kum sarih an ti ti si ahcun hi an tlak lio hin atu hram uk i a putar Hrang Hnin a chuah kum bak ka in an tlak a si. Le Hrang Hnin nih thongkhat zakua 50 kum riat a thi le amah he kum za le kum 15 hrawnghrang a nung le a nun ning khan kan an tuak takin thongkhat le zariat le 40 le kum sarih in an rak tlak ti hi ho paoh nih salin tuanbia a dothlatmi le ca a rel deuhmi nih cun ruah chih a si. Le cucaah cun mah hna nih cun khua an tlak an i nuam i ma khan mikhual mileng an nei tampi. Cun veizong ki thau in Huang tu chung pa zong hong lengkai hna. Cun Hakha lei in Pu Lian Khum zong nih hong lengkai hna. Le Lian Khum nih a thawhmi cu Makai khua ummi kha an i nuamh an i heih tik tuk tikah an i nuam tuk tikah a duh um a duh ve. Um a duh ve tikah kha nan khua in ka um kho ve hnga maw ti hna. A ti tik hna ah Salen nih ya um khawh lo cu. Kannih cu mi a duhmi kan si. Hawi a duhmi kan si. Cucaah cun khua runven na kan bawm lehlam la le hung kan umpi an ti. A si ahcun vei ka va kal la le ka fale ka nupi le ka va lak hna kan hong la cun bia kan cah te hna la tiah a ti ta hna. Mah cun ka hong te lai a ti. Ma cun vei nih Thau in Vuangtu pa Pu Tho Hlawng zong nih Salen ahcun a hong tlawng pah tawn i anih hi Thau Za Thang he tlawmpal te hmuhthiam lonak an nei. Le cucaah cun a um ngam setsai ti lo i khuathlang lei kal ai tim. Nain Thantlang Cinzah nih Salen ah khin va um le ṭha lai an ti. Le cucaah cun Salen cun ka hung um ve lah ti le hung um ve nak kha a si. Le cucu atu i Salen i an tlakmi cu a si le Mirang an kai lio thongkhat le 890 le kum hnih hin Salen khi inn 30 le inn lawng an si. Mah ahcun an tampi rih lo, an tlawmte rih. Le mah khan Pathian zaangfahnak in an hung karhcho le atu ah maka khi tu tiang hin Salen nih khua kan saknak a si. Le maka hin tlawmpal te kan kal ciami ah khan Khenglawt Ciapachung Khenglawt Ciapachung Than Kual le Than Nai an fale Met Al le Mang Thawn kha zei ruang ah dah khuatlak lio in an um ve ko ṭung i khuatlaknak ah an min an telh hna lo pakhat. Cun pahnihnak ah Mang Lian pa Tum i a naupa Chiah Thang hi zei ruang ah dah a um ve ko khuatlak lio in khuatlatu ah an telh ve lo tiah keimah pumpak in Salen upa ka rak khal hna lio ah Salen upa nih an timi cu mah hna zong hi telh an duh ve ko hna nain an puitling rih lo an ti. Puitlin lo ahcun meithal zong tlaih khawh si lo hlan lio cun le cucaah cun an u le sinah ai benhmi an si an um rih. Cun nupi zong an ṭhi lo inn lo zong an nei rih lo le cucaah cun khuatla tu ah an telh hna lo bia ka si tiah Salen nih hin kan pale nih a thei taktak mi nih an rak ti. Le cucu Salen tlak ning cu si le a fian lo cun maka zawn tikah nan kal khawh keimah zong nih ka philhmi um sual ah ka ngaithiam lo kai lawm. Mah kha vei ah Salen ti khan atu hliap khua khan Salen an let ko ne mah kha Salen kha atu khi kan khua kha Salen num caah le mah kha an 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 rak letnak te kha a ruang te kha zaangfahnak te atu Salen an saknak te kha. Si mah kha ca khan kon philh tawn le keimah zong ka rel lonak a sau tuk ve lo mu. Salen tiah an rak timi a hlan cun Hlawndo Thangkhua cangkal si kan ti mah nih cun Buanput lampial si kan ti mah nu cun khuang cawinak si kan ti. Atu ah Salen an tinak khi mah hlan deuh te ah khan khua hmun ahcun an rak um i khua hmun cun kum thum an um. Kum thum an um ah a sa runvennak zong a ṭha lai. Cun zei paoh a ṭha deuh lai. Cucaah cun cung ah kan hlok la an ti le atu i atu Salen khua khin Thangcem pa te inn hrawnghrang No Er pa te inn hrawnghrang cun kan inn hrawng Lai Pawng pa te inn hrawnghrang hmunma khi mual lai an ti. Mual lai an ti le mah khin an hung tla. An hun tla i an i ṭhial. Le mah ka cu sa tamnak taktak a si caah cu hlan cu khuabun an ti ko nain sa tam tuk ca khan sa tam ca khan salen tiah an tinak a si. Cun mah he tlawmpal te hon pe le law ko ning la mu kon philhmi ah mah khan salen ti cu an auhnak cu hong si cang le mah khan khua cu an sa i ve ah Tholawng le Liankhum zong hi paṭhawng paṭhal mituan an si caah. Neihchiah tam ngai an nei. An neihchiah ngaingai. Cucaah cun khuang voikhat ve an cawi. Cucaah cun Salen khua kha ong si khan cun mual chung le mual tang tin phun hnih an ṭhen. Sang hnih ah sang hnih in ṭhen i mual chung kha atu khutla upa cem kan timi Tholawng nih sorry ah Mang Lian nih Pa Tum nih ram nga ei ram nga ei i vei in mual tang kha Hlawnching pa Lai Hlawng nih a pupa nih ram nga ei le cucu salen tuanbia philh khawh lo ding si ka lawm. Siseh siseh a van ṭha ngai. Le kan khua tlak ding le kan khua thawhkehnak cu nan van piang dih ko la ti kha zumhnak kan ngei le vei ah si salen tlaknak cu kan van fiang pah dih ko le hi cauk zoh chin keimah zong khan tlawmpal minute 15 hrawnghrang ka rak chimmi kha hi cauk zoh chin ka rak chimmi zong kha ka zong kha vei ah zoh chih khawh si. La atu vei ah tlawmpal te khuaisan man hal ka duhmi cu Bualram kha Bualram te kha makhate kha Bual ramuk bawi pawl kha mazeidah an rak si timi te kha tawinak tein Bualram a tlaknak khan cun sau lai caah ramuk bawi Bual ramuk bawi te kha a tawinak te khan vei ah van kan chim kho ta law. Si ka lawm. Keimah zong ka cumpi tuk ka zaw pah ngai le kaw zong fiang la lo cun tlam zong tling la lo a ngaitu le hmutu nih rak ka ngaithiam hram u timi kha zaangfah nawl kan duh hna. Atu i hon ka halmi Bual ram uk tuan biatawi hi ve ka hnih ka thum te lawng ka chim lai. Zeicah ti cun sau ngai le mah ca kha a tawinak kan an min tete kha ram uk a rak ṭuan balmi lawng ka kon chim la le Bual ram uk khi Mirang nih a si hnu lawng ram uk timi um le nan theih ko lai. Mirang uk kan si hnu lawng ah thongkhat zakua kum 23 ah Bual peng hi ram uk bawi kan nei. Mirang nih Zathang Sangte chungpa Hramkung hi ram uk bawi ah an pek. Mah ka khan kum hnih hrawnghrang a ṭuan in thongkhat zakua kum 25 ah hin Bual khuakua cu Pu Hluan Kio nih a uk ṭhan ve. Mirang nih an thlen kan ti la cu mah lio cu Mirang nih duh ning paoh khan an duh an hnak kar tanmi paoh kha ram uk cu pek le ukter an si. Cun Hluan Kio nih hin kum hnih hrawnghrang a hon uk khan a naupa Ralmum kha an hon ukter ṭhan ve. Le an hon ukter ṭhan ve le zeimaw ruangah hin dek piahtana va tong sila dawh. Le cucaah cun an phuah i Hluan Kio kha hong ṭuan ṭhan. Le Hluan Kio kha thongkhat zakua 33 ah khan hong ṭuan i mah khakha a van a chiat caah cakei nih a seh i salen ah a thi. Le mah lio hin Hluan Kio hin salen ah ai honpi hna cingla rualchan an um. Inn lak a nau le kan ti la cu inn lak a nau le phunto hi on ai honpi fialcuk fialcho ah le amah ramuk bawi ṭuan lio hin salen hin amah tluk tein a hmanmi orhlei kut le kehlei kut bak ah a hmanmi bualpeng salen Pu Zan Hin a um. Le Hluan Kio cu cakei nih cun a seh a thih tikah Mirang nih khan direct khan ralmong kha Hakha khan an hon khenh ti lo. An khenh lo caah an khuaruahhar cang i ram uk bawi cu an nei ti lo i phunto cu ṭuanter an timh. An hun ṭuanter tlawmpal luthu nih kan ti lai cu. An hun ṭuanter phunto cu an chim ning ah kan nu le kan pa nih vei mi chupchap mi uah ah a si ti. Le a theimi cun salen cu pa mang bantuk nan theih lo si cun vei khi fial cuk fial cho hrawnghrang i ummi khi si. Le cu tikah cun zeihmanh ṭuan kho ti lo i amah Hluan Kio i orhlei kut i a hmanmi Pu Za Hnin nih kum hnih chung ramuk bawi ṭuan. Le caan karlak ah kan ti la mu le mah kha a ṭuan i mah dih hnu cun vei nih ralmum nih kan mirang nih khan an hun pek ṭhan i ralmum nih khan 1948 tiang kha ramuk bawi a ṭuan ṭhan. Cucu a tawinak in na duhmi kha na hun kal ṭhan khawh. Siseh siseh vei ah kan ruahnak kha a van tling ngai ko le tutan kan biaruahnak cu mah vial khan siseh law salen tuanbia vei ah tutan ah kan van chimmi kha nan lung a fian lo si le cauk zongah khan van zoh chih khawh si le cauk nan zoh cauk zohnak cun tu chan ah cun vei ah carel channak nakin aw ngaih chan kha si deuh ca khan bia khan kan van chimnak si ca khan vei ah sau deuh te zong kha van ngai ṭhan u law timi te kha vei ah nawl kan van duh hna le tutan kan biaruahnak kan zohtu nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Cun hika ah ka pu ka pu zong na caan sunglawi le vei ah hi tluk in vei ah ka dam pa lo na ti bu ah caan na kan pekmi cungah khan keimah pumpak hrimhrim kai lawm tuk timi kha van chim ka duh le donghnak va caah biasia na duhmi ma cun tlawmpal te ma kan cah ta lo. Biacah ding hi cu tluk in ka nei lem lo. Zeicahtiah cun keimah nak hngal deuh le thiam deuh lawng te nan si na. Kei le bang cu ka zawtnak khi a sangau a sau ngai cang i US ka phak nu kum nga chung hi lung cancer in ka zaw le zeihmanh ka tuak kho lo rian zong ka ṭuan kho lo tihin ka um le ve ah zeihmanh hin khua ca ram ca timi zong ah zei bantuk si zong ah kai thlak kho lo thlak zong kai thlak ngam lo thlak zong kai thlak kho lo le cu sin ceu cu ka si le ka dam deuh tikah a zei paoh khi kan thazaang um tawk kan si kho tawk kai tel ve te la timi kha biachah kan duhnak kai lawm. Siseh siseh kan lung ai lawm tuk hringhran a kan zohtu nan dihlak cungah kan lawm tuk hringhran Pathian nih thluachuah kan pe hna seh. Thank you.